Make I adjust my seat. Ladies and gentlemen, welcome to this evening's broadcast. Please join me, share this broadcast. Invite your friends to join. And for YouTube, please subscribe to our YouTube channel for more updates. You see, I don already design 9 o'clock for political and normal updates. Many things go begin play for this 9 o'clock. No worry. We dey judge different, different matter. If you get issue that you want the world to hear, you want the world to know about, you get any issue, you want the world to hear you, maybe dem dey oppress you, something dey happen to you, dem collect your land, dem dey owe you money, you get evidence, or maybe some kind matter dey police station, police dey do you anyhow, and you want the world to hear you, you can reach out to us so that this 9 o'clock we fit stay that dey touch other matters aside politics. Because as we speak, the government wey go enter Osadebe by November 12, trust me, I no understand the government. I don't know their plans. I don't know their manifesto because Okpebholo no talk to us. So I don't know what they are coming to do. So I can't tell to say, ah, this is what they are coming to do. So this platform, 9 o'clock, say you get wetin you wan talk about. No be say you come dey hide. Say you ready come out. Dem dey oppress you, something dey happen to you. You want the world to hear you loud and clear. Wherever you are in the world, whether you dey America, or you dey Canada, or anywhere, say you just want the world to hear you. We'll create this 9 o'clock platform for many of una today. Just the way Lady Prissy and Dion dey do their self. But we no go dey do saga here o. It must be something very, very concrete and real. Get one man wey call me one day. Person dey owe am money, about 30 something million. He say he just call me make I help. I say no, you go call my platform, come use your mouth take talk am for video. He say he no be social media person. That's okay. Have a nice day. Na me be social media person. Dem say na firewood wey come for person time, na dem take dey cook. Abi? Social media na come for our time. Na why everybody dey use am. Person time. So you no get anybody wey dem create say this person na social media person. So person dey owe you, you wan drag the person. Say police dey mess up with the whole arrangement. You wan make the world know say so person dey owe you. Come use your mouth take talk am. Yes, guys, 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 see, updates. Guys, I hope you guys are following my daily updates. You see, we are not jobless. We have a lot to offer the system, trust me. So, one video wey I post yesterday even hit over 400,000 views. I post one this evening, don already dey 48,000 views. Before day break, the one I post this evening go hit 100,000 views. So when I dey tell una say, Edo matter no dey give me money, Edo matter no dey give me views, Edo matter no dey give me followers. In fact, since after election, when I no too dey do election matter, I just dey do normal general updates. In the last 3 days, I don get more than 1,000 new followers. For una wey dey check my page, you don see am say e don move from 600 and 2,000 to over 603,000. I'm sure by this time tomorrow we'll hit 604,000. So Edo matter no dey give me views, e no dey give me money, e no dey give me followers. Na the love wey I get for my state, na im make me dey talk about Edo State. Na im make me say somebody need to play that unifying role. This platform suppose dey bring everybody together. No be say na saga, say na where dem dey discuss Ekiawe. You understand? So na why I dey talk it. This 9 o'clock, make we use am to do our matter wey concern Edo people, so that we fit unite. Whatever the evil plans wey this government wey dey come by November 12 get, if we come together, we fit dey checkmate them. If we come together, we fit dey checkmate them. Person for YouTube dey type liar. Ah, Oga Bushman. Thank God say you give yourself Bushman. Make I just go sleep. Go sleep for like 10 minutes. Make I give 10 minutes time out. So, do you guys want political updates or normal updates? Which one I want? Edo State political updates, because I don't really fit give Nigeria updates now. If not, I will talk about wetin dey go on for PDP National or Rivers State. But let's talk about Edo, because na Edo matter still dey hot now of the governorship election. Do you want political updates or normal updates? Which one I want for inside? Edo updates, normal updates, or political updates? Oh, see this mugu for Facebook. He say, "You be evil. Why you not say make we join together, checkmate Obaseki?" Your head not correct. Obaseki is a good governor. And beside, the criticism, the bashing, the insult, the dragging wey Obaseki government face for almost 8 years. If Okpebholo see that kind dragging for just 1 month, he go resign. The dragging. People like dem Eranomigho, the John Osagie. I no wan even mention plenty wey dem kpolo governor for nothing. If Okpebholo face am for just 1 month, he go resign. Now, very few people take am upon themselves under Obaseki to say, "No, this man is doing well. We need to defend him. We need to stand by him." So you wey dey talk, you don't know wetin you dey talk. Now, they call me now. Hello? Captain Boss. I greet you, please. Are you watching me? I am. Are you live? Sorry, sorry, sorry. I'm live. I'm live. That's what I'm asking. Boss, sorry, boss. Sorry, boss. What do you want to say? Talk to me now. Now I don't pick. I want to follow what you are saying about this Dion Osagie story. I'm sure that's why you are live. Let me just go to your live now. Okay. All right. All right. Okay. Person say he just call me to know, to get the follow-up of Dion Osagie and Madam Prissy. I don't discuss them every day. I discussed them yesterday. Maybe 2, 3 days, 4 days time. Or I fit not even talk about them again. But what we are doing today is Edo political updates. And I don see am for our comment section. Now, let us start like this. And don't forget to Facebook, YouTube. Facebook don dey gree open this thing for stars. I don't know whether it's the show. So if you see the star icon, please do star for here. Then YouTube, you can super chat me. Somebody comment today when I talk about the stalker and react to wetin Basket Man talk about the way comedians dey climb stage, dey beg. In fact, I go need to do live updates on that matter tomorrow. I go need to bring one or two person, make dem come speak on that issue. The way comedians dey beg. Somebody come comment say, "But Albert, you no dey beg. You are always asking for stars." Okay, now let me tell you this. Normally, I suppose dey charge like 500,000 naira to speak for 2 hours. Because Oyibo say time na money. For me to disseminate information, for me to go out there, source for information, e dey take me hours to source for information. Get one information wey I get today, I still dey process am. Once I confirm am say it's authentic, I will blow am tomorrow. I never confirm am, the source not too clear. Once I confirm am tomorrow, I go blow am. E dey take me hours for me to get information authentic. And e go come take me almost 2 hours to take serve am. I will mix am with jokes. I go serious. I go dey playful. I go make sure say una get am. I know how many people their work dey easy for them because of my videos. Because of my content. I know people dey tell me say, "Albert, once I put earpiece for ear, I put your video, I go just dey work for office. My work go just dey go." You understand? So I no be comedian wey dem dey pay to come entertain people wey don buy ticket. You no buy any ticket to come watch me now. Some of these comedians no even funny reach me. I dey come and do all this thing o. I know say this our update, get the way we take dey knack am. Many comedians for Nigeria, if I say make I start stand-up comedy, I take my time, dey build my jokes, dey prepare my jokes, dey, yeah, relate am to my real life, real stories, link am. I go beat many comedians wey I come meet for the industry. Also, okay, make I go into full content creation. Get my cameramen, get my editors. My boys wey dey edit for me, they are not here. They're in Nigeria. So sometimes for me to shoot some kind of things, dey hard me. Because I no go fit edit am well. I no go fit edit am to that the Sabinus and those to standard. So I just lock up, dey do normal, normal thing. You understand? So I no be comedian. But sometimes I dey do more than 2 hours here. And go check people wey dey do live videos. So that you go do 2 hours, Facebook go dey pay you $7, $8, $6, $4. You maybe sometimes YouTube, $10, $12. So wetin that one wan reach you? Na why Facebook and YouTube design the stars to say, dem know say dem no dey pay you well. Dem know say people dey use, many, plenty people dey use free Wi-Fi. They dey watch. So dem know say you no dey get much. Especially we wey dey do live. Na why dem come put stars. You dey feel so, so that people wey like you go fit encourage your work. The way people dey see Sunny Duke Okosun for road, dey say, "Ah, Sunny Duke, I love your work. Send me your account." YouTube too, dem come still put super chats. Thank you very much, John Freedom. Person don do 5 Francais. Which, this will be this one. But na small money o, but I appreciate you. Add more. I get joy. So this one na design. It is approved for us to say you can ask your viewers, your listeners, your audience, your fans, your followers for stars, for super chat. But people wey dey book comedians, they don't book them to climb stage, to come beg money, or to come dey harass people wey buy tickets, to come dey, those wey no give them money, they come begin to tease them. It is wrong. So no compare them with me. If una dey pay me, if I get anybody wey dey pay me 100K or 200K every day, I no go ask for stars. To say about, I go dey pay you 100K every day. Anytime you enter live, I want make you do live. You feel so? And I only to the influence for brands. If I tell you how many betting companies don approach me, you go open mouth. If I tell you some kind of companies who don approach me for influence, you go open mouth. There are things I don't do. So it is legal for you to super chat me as you dey enjoy the updates. So no be the same thing. Now, the way our Nigeria constitution and electoral act is designed, just like they go tell you, the same way that they tell you say, whether you like judgment, you don't like judgment too. Once court don give judgment, you must obey the court judgment. If you don't like it, you will appeal up to Supreme Court. Now, why many people don mess up our judicial system? Martins Asemota, 20 US dollars. Also, now people wey want make you grow as big as Daddy Freeze, wey get Ferrari, wey know all the celebrities, all the big, big men for Lagos, they still dey super chat am. In fact, make I add TikTok. Because like this TikTok don too dey tey, people don too complain on this. Say, I don't want go live for TikTok. I beg. Please just give me 30 seconds. Let me go live on TikTok. This is my new TikTok handle. Let me try go live. Let me go live today. Okay, where I need to write something put. Okay, they say practice now. That means practice mode is available. No, I'm going live. You know, why they cannot be caption? You gotta put caption for here. I just go live like that. I want to change the camera. I don't go do live like this. So. Am I supposed to turn the camera before I start? Babe, I beg come. I think they turn this camera for. Okay. No worry, no worry. I don change am. Thank you, my love. Hey. Yes, I'm streaming live on YouTube, Facebook, TikTok. So if you enjoy TikTok more, you can go to TikTok or you just stay here. So make I dey arrange am like this. No calls. Because na the call, na the phone wey I suppose take even dey receive call until they do TikTok live. So guys, the way our electoral act is structured, whether you like any judgment, you don't like any judgment, once court don give verdict, you are bound to obey the court thing. You feel me? So na so the electoral act be. Once the state returning officer don declare the winner and return the person say it is the return elect, forget. There is nothing you can do. Na why we dey say, okay, let us do what we need to do before They are declared. Or the person wey no win election is declared. So as they just do Ogboju that day, do wuruwuru that day. I beg out, and then all those cap, eh, when they give Pella, all those money gone, eh? As una just dey reach TikTok now, make una just dey put am, make we no quarrel. 'Cause I talk since for TikTok, say make I dey do live update for TikTok. I dey stream now live for three platforms. So as they announce Okpebholo that day as the governor-elect, there is nothing wey PDP go do, nothing wey Asue go do, nothing wey Obaseki go do. The next place where you go go, according to law, according to the Electoral Act, is for you to go to the tribunal. After tribunal, babe, babe, if you are not too busy, they put that, how they do that like for TikTok. I'm live on TikTok. Now you know how they do am. Maybe copy the link sef. Put am for any group where you know say make they come watch. I dey TikTok. Seven people dey watch. I need to pass this one. You said? I dey live, I dey TikTok live o. Okay. You get the one wey dey press now, wey they go dey show love, dey show. That's double tapping. We are going to do double tap. Please, double tap, double tap, double tap, double tap. All the double. I said the more you double tap, the more people go join the live. Person dey ask, what's the TikTok handle here? Oh, it's the same thing. Just type, now new account. City Naija, okay, City Naija underscore City Boss. Ah, ah. Which one be this? Which one dey buy so? They don send me mustache o. Abeg, una just dey load me gift for here like Pella. What if at least make I still get $10 today for TikTok? Make I get $10. Say my first live on TikTok, I make $10. So after tribunal, if you no dey okay with the tribunal judgment, you go to appeal. If you no dey okay for appeal, where you dey go again? Please just say rose. Thank you very much. Thanks for the rose. Oh, Jadolita. Thanks for the rose. But Yahweh, Yahweh now. Thanks for the rose. Jadolita. Oh boy, TikTok dey vex o. I don't understand. Be like I go need to put this TikTok, this thing for here. Okay, make I just fire down first. Make I fire down. Make I fire down. Make I fire down. Why go? Hey, mama, why you so? Now also I do. Mama, why children never grow? That's the bad cap again. God bless you. TikTok, I go go and all of una wey dey buy me gift for there. But I just dey buy me, put that money go. Put the money go. Why we a mama one? Our also. See, the way I take tired this evening, I tell my wife I no go do live this evening. So she shocked when me go dress just now. I say, "Ah, wetin happen?" I say, "Ah, I wan do live o." Person say TikTok dey distract us. I beg, distract me with gifts. Super chat me for YouTube. Distract me with gifts. A moment one. When you go to rent me, 1,100 pounds na I dey pay here every month. Go check with exchange rate, 2,275 as of today. That's to tell you that my rent is almost 2.5 million every month. Wow. You understand? So, if you are not comfortable with the appeal court, you now go to the highest court in the land, the highest court in Nigeria, which is the Supreme Court. Supreme Court is the apex court, is the final court. If you no get am there, there's nothing you fit do again. Hey, I don forget o. Wetin I wan read come out, take this phone when I take dey do live so for TikTok. I don't know if I, babe, babe, babe. Excuse me, babe. Make I get another phone, I beg. One of this, I beg. Babe, babe, please give me your phone. Come, this thing, if I have by later, maybe to, I wan operate this thing, e go still go back to live for TikTok. E no go end. So do I. Cause wetin I dey talk here. Wetin I wan read dey WhatsApp. The APC transition. E dey my WhatsApp here. So if I hibernate here and I go back, I go still dey live. What you want to read on WhatsApp? I think so. Or it will end? No, I'm not sure. As long as you don't end it. If you end, I will start again because this thing is very important. Wetin worry you dey there? If you end, you start again now. Now you talk say no dey end, oh, you don dey change mouth now. E no dey end on a normal note. Also now come your this thing. So I go my WhatsApp. Okay, oya, oya, here. Yeah, let's go, guys. Ah, you know I do here. Oya, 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 go. Oya. Can I have my phone now? I wan use the phone now. Okay, you see, you dey use am before. Oya, take. I'll come collect am. E dey your this. I'll come collect am when I need am. Like 20 minutes time. Eh, where? You where? Your wahala too much. So I go give una the update, but make we dey knack am, dey go small small. So Supreme Court is the final. What we dey call the oga patapata of them all. Once they give their verdict, it's final. So, even though people like us and like those all over the world no happy say na Okpebholo na him INEC announce. When everybody know say na Doctor Aswerime Ighodalo na him win. But wetin you wan do? They cannot change the constitution because of Aswe. They say once INEC don announce, you go to court. Na why they say even before the election, before the election, APC people, my friends for APC don dey tell me say, "Albert, no worry, na court una for go cry." Guys, share this video, please. Guys, share this video. Voila, why go? Please share this video. And TikTok, I beg, if you get wetin una dey do wey many followers take get notification, please let us know. Please just be double tapping, okay? Make I will double tap here. Shebi I fit dey do am myself here. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. But if you can do it for me, I no go need to dey do am. Make I no dey distracted. No, no worry, YouTube. I no too dey distracted like that. But una get all the information wey una need for this broadcast. No, no worry. So as INEC announce Okpebholo, we no get choice than to go court. So all their bragging to say no level, no level, that shows they have also captured the court. Maybe that they go write judgment, give the tribunal judges, make dem read. But make we see. If Tinubu presidency don capture police, capture INEC, capture DSS, capture the military, make we see whether they don still capture judiciary, because everybody knows that they don capture the legislative arm. E be like say we don get Senate for Nigeria. E be like say we don get House of Rep. Na just money dem dey chop for there. So make we see. Na this Edo own, na the world go take know whether they don capture judiciary. So now, Governor Obaseki will be leaving office November 11, midnight. November 11, next month, 11th. Then they do the official handing over. Thank you for the rose. Thank you for the rose. Nobody dey do, nobody dey pop money gun. What no be money gun? That be the main koko. Who is popping money gun? Who is double tapping? Double tap the screen. Double tap, double tap, double tap, double. Why double tapping? So November 12, midnight or evening of it, now they do the official handover. November 11. So November 12, na just ceremony, stadium, or any venue wey they choose to use. There are even some states, they no dey even dey do that ceremony. They don do handover, they don do handover. So by next month, the temporary government, the temporary Okpebholo government, Gaza, thank you very much. Thank you, Gaza. God bless you. I don't know what all this mean, but later I will get away. You understand? So, where we are now is November 12. We have a new governor. Whether we like it o, or we not like am o, we have a new governor. If the judiciary say make dem do their work, make dem not do those delay tactics, come dey do delay tactics. Maximum 6 months, Okpebholo is out of government house. Because the lapse is too much. The wayo wey they do too much. The wuruwuru wey they do too much. Maximum 6 months. And it's the first 2 months. Tribunal will give judgment. Boy! They'll remove Okpebholo. Then APC go appeal. Appeal court no dey take time normal. Then they do their own sharp sharp. Na for all the both parties to submit their argument and be brief and they talk am. Then the appeal court judges go sit down, look at everybody's submission, say, na here get the merit. They say this other side lacks, their argument lacks merit. Na here get merit. They'll come still uphold the decision of the tribunal. Then APC go say no, they no go gree, they'll come go Supreme Court. Supreme Court go come still look at everybody's argument and say, na Asue Ighodalo, na him win this election. Una don use biro take change results. Supreme Court sef go drive them. You understand so? So everybody, abeg, okay, una wey dey watch me now, me, I wan ask una this question now. If you be APC here, comment who win the election. If you be PDP, comment. If you be Labour, any party, I wan ask everybody wey dey watch me now. TikTok, I have 70 something people watching. YouTube, almost five, Facebook, almost 500. YouTube, 641. I beg, I wan ask una this question. Just make sure say you comment. Who win the last election, September 21, Edo governorship election. Just you just assume say the tribunal judges dey here. Mention the person and the person party. If na PDP na win Edo State governorship election, type am. If na Asue win, type am. If na APC win, type am. If na Okpebholo, type am. If na Akpata, type am. Make dem see comment now. Make the world see comment. The children of our judges, dem dey social media. The brothers of our judges, their relatives, dem dey social media. Dem dey. Type am now. Where are the APC? Una dey craze. Una no dey here. Una dey here now. Type am. Who win? Who win the governorship election? Okay, I don see plenty PDP. Only one APC, Osas Gold. Who win? YouTube, I no see your comment. Wetin dey happen, YouTube? Who win? Even as they announce Okpebholo, come read comment now. You are not blind now. Who win? Who win? Asue won in about 16 local governments. 16 out of 18. Eh? Who win? See comment now. PDP, Asue. PDP, Asue. PDP, Asue. They want miserable state rep. Onuoha. Mugu man. Ewobi man. Ewe no lomari. Begin change result midnight. To declare Okpebholo. Okpebholo wey no prepare. Okpebholo wey no get manifesto. Okpebholo wey no tell Edo people why he wan be governor. Na wetin dem do us. So some days ago, for una wey dey get updates, I no want to hold una today. Make I give una the update. Make I bring my wife phone. Oya na YouTube, wetin dey happen now? Ah, no super chat. No super chat. So nobody fit pour my money go. I'll go find work. Maybe by this time I go dey shift. I'll go find work. No update again for now. I'll go find work. No wahala. See am, na my wife phone I go borrow so. See am. So, make I give una this information. Okay, so make I Okay. Yesterday, now we received this publication from Edo State government. The transition process. I write for you so. The transition process. Hey, Michael CEO, 10 Canadian dollars. You get mouth. Thank you very much. That's a good super chat. I say look for that first person wey go put $100 for this YouTube super chat. Over 600 people dey here. How many of una? Eh? Una well o. Una dey lock up. No shaking. See am. Now, make I read wetin Edo State government write. Edo State government write Okpebholo APC on formation of transition team. The Edo State government has written to Senator Monday Okpebholo to initiate the formation of his transition team, which is expected to interface with the transition team of the outgoing administration. In a letter dated October 10, 2024, Secretary to the State Government Joseph Eboegbe said establishing the team will allow both parties to begin meaningful discussions and share vital information that will ensure a seamless transfer of responsibilities and continuity of governance. Take note of these lines. Governor Obaseki dey run a very serious and transparent government. Take note of these lines. Meaningful discussions and share vital information, vital information that will ensure a seamless transfer. A seamless transfer of responsibilities and continuity of governance. If you are not sharing this update, you are not with me. A seamless transfer of responsibilities and continuity of governance. Continuity of governance. Just like wetin Governor Obaseki talk for live broadcast wey we host am here. He say Edo must move forward. He say make dem no use Edo as test run. He say make dem no use Edo take learn. Make dem no use governance take learn. Make dem run the state well. Let's continue. Recall that in July 2024, the Edo State governor, Mr. Godwin Obaseki, had inaugurated a 20-member transition committee chaired by Mr. Joseph Eboegbe to pilot the smooth transition of power and knowledge to the next administration. The next administration wey Edo people vote for is the administration of Asuelime Ighodalo. Before INEC, Tinubu, Oshiomhole, Ize-Iyamu, before they come chook am for our eyes, they say make we cry. They say make we cry. They chook am for our eyes. He said, the letter reads, I hope this message finds you in great spirit. So the letter wey Edo State government write to the Okpebholo and APC people. I hope this message finds you in great spirit as we prepare. Mr. Michael say governance, person don do another super chat, 10 Canadian dollars. He say governance must continue. Thank you very much. Before you come here, just dey put $10 for one corner. Say, okay, today broadcast, and this one I want to give Albert, make it a soft. Emo my one. Emo my one, emo ye gian. Okoreba. Emo my one, wala. Okay. I say, I hope this message finds you in great spirit as we prepare for the transition of power. We believe it is crucial to establish a smooth and effective collaboration between your team and our current administration. According to Eboegbe, to facilitate the process, we invite you and your party, the All Progressive Congress, APC, to initiate a formation of your transition team at your earliest convenience. Establishing this team will allow us to begin meaningful discussions and share vital information that will ensure a seamless transfer of responsibilities and continuity of governance. The secretary to Edo State government, we are committed to providing you with the necessary support and resources to make this transition as effective and efficient as possible. Consequently, 14th October 2024 is proposed for the inaugural meeting for members of both transition committees. Please, when is 14th? So both the transition committee of Edo State government and the transition committee of the APC of Okpebholo, they will be meeting on the 14th. Okocha Stanley say, your update dey give me joy, Azuwa. Thank you very much. We have over 1,000 people watching across the platforms. No be beans to gather 1,000 people. We are not doing saga here. We are not doing agbera, agbejue. Na information na I dey dish out every 9 o'clock. With your encouragement, with your stars, with your cap. We no dey put cap for TikTok. Wetin dey happen? Where the money go? So nobody don pop money go here. Be like say we just go dey do this thing for Facebook and YouTube. How boy, be like say I dey get love badly o. Raf Metro don put 20 US dollars. Raf Metro don put 20 US dollars. Thank you very much, Raf Metro. God bless you. And for those watching us, they don buy me cap again. They don buy me cap again for you. They don buy me. Well, I let me also smoke for TikTok. Like TikTok, dey show love well well. Aye, who be the people? Who be the people? Wait, okay. Anybody wey buy me, okay. Anybody wey buy me gift, I go dey pin am. So that una go follow the person. You know easy. I go pin you now. Pin this comment. Mark viewer. Quickly spot the viewers interaction. Eh? Make I pin am now. Pin this comment. Oya, oya pin here. I mean, my followers never reach. Okay, thank you very much. A big shout out to you. No, easy life. I'm not doing this thing now. Please, I don't understand this thing yet. Please. Babe, I'm not doing a host, oh. I'm not doing, which one come be this now? Me no understand this talk, oh. This, babe, come check this thing. I no dey do. Who I invite again now? Wey come join now? Huh? Why the thing come show like this now? Uh-oh, it means that maybe a lot of people are gonna join you. No, I don't want them to join. So they sent some. I think someone just joined. I don't want them to join. I'm just doing my this thing now. Okay, so it's fine. Just so if they send you invite, don't accept. That's it. You were the one that I think. Did you press this? Did you press this? I tried to pin person comment before. Request. Oh, comment. Just comment. Okay, the person so buy you me can't go gift. Press this one. Eh? Okay, you want pin. I want pin. Who's the person? Na pin I pin. No, the person buy me cap. So now you open am like this. Now you put am for multiple hosts. Now you put am for Then multiple take it back now. Me dey work for TikTok. Which one you no dey work for TikTok? You no dey stay TikTok every day. No, I don't do all this. How do I take it back now? I don't know. So you have too many people sent you requests. I never ready for all those requests now. TikTok just give us headache this evening. If I tell you, I need to happen for here. Eh? I want the full screen. I know. I don't know what's going on. No. But now I'm switching on camera. Yeah, I've tried for you. Anybody Okay, wait, make I. Well, a moment want it. How I also egbe wa wo mete. So, So that's what they show now. Yes, now. Why is it showing like this now? Now you dey. Wait, if I say you put out for. I don't press anything. You said you wanted to pin somebody, so I don't press somehow. anything. Okay, let's see. I never want. I don't accept anybody. I know. Just hold on. Cancel all of this first. The phone waiting. Okay, wait. Not be you. Just try that first. Let's see. Wait, what's this one for? Okay, no, that's not it. Better the way I take done before, not even better pass. Oh. How does it keep doing this? I don't know. Maybe they here. That's 100 pounds. That's 100 pounds. I'll call you because Not come again. I don't understand this thing. So well done. Thank you. Bye bye. 100 pounds. Give me the phone. Give me the phone. I dey read something. I even forget self. So I go just dey appreciate you now. Make this thing. See, I understand now. They go. So say we look forward. So on the 14th, on the 14th, now both parties they meet. Thank you very much for the mustache. Thank you very much. Easy life. God bless. Say on the 14th of October, now they meet both transition team. We look forward to your prompt response and to working closely with you and your team in the coming weeks together. We can set the foundation for a successful administration that meets the expectation of our constituents. Thank you for your attention, he added. The letter by the Edo State government to Senator Monday Okpebholo, which was received by an admin secretary at the APC secretariat, has not yet, okay, it's been, they don't respond now. So, now, Governor Obaseki government, now first set up transition committee. What is the work? What will be the work of that transition committee? Okay. Now here, Obaseki meet the government. Now the document be this way Oshiomhole take hand over to Governor Obaseki. From that November 12, 2016. Now from that day, the transition team they go work with the document wey Oshiomhole the lucky. Then Obaseki will start the count from November 2016. They'll come look the books of Edo State government. Money spent, project executed, reforms, employment, debt profile, project executed, ongoing project, not completed. Una do well. You TikTok, una dey put the babe. Then they gift me here. Oh. I don't know how much. Maybe I will see how much the money be later. Thank you, Michael. Edo State is for intellectuals. You are the greatest. Now not give me joy for YouTube today. Ah, Facebook, I also run live now. I heard they do only YouTube and TikTok. Because the moment I want, the more you want. But we can see, una see me. Oh, God, pata, pata, them all. It's still YouTube. It's still Facebook. So, now wetin the both transition team go sit down, go look into. Where Obaseki for meet Edo, where Obaseki take Edo to, they go do am. Now, the government of Obaseki get very good and genuine intention for this matter. Collins Erahon, thank you very much. Collins, go YouTube now. Go, if you no fit buy stars on Facebook, go YouTube, go put stars or go TikTok. Like that, you know. First, he said, "Remember, you started with Facebook." My, see, Osareme Collins, bills needs to be paid, my brother. My Z. Ekenara mi go ta je wire. Facebook, he pay very honey, wa ma wa. Yeah, he pay me no way Facebook. Agbo he complain. Now, APC, they don set up their own transition team today. I see you, Prissy Family Talk Show. Well done. Well done, Prissy. Well done. I see you. Well done, madam. I see you. Thank you very much. APC don set up their own transition team today. But the kind names wey I dey hear for APC transition team, the names dey fear me. Let me see if I can get Edo State, the governors, Edo State government transition team. Wait, oh. APC. Hey, transition. APC no go fit ever change. Let me try and get the governors. Hey, blind eye be this. Wait, wait, wait. Make I read. Make I read the governor's transition team. Then I go come read APC own. Then you will now be the judge. Then you go begin dey see wetin I dey talk since, that these people are just coming to loot our treasury dry. I wan read the governor transition team. Then I go come read APC own, make you hear names. Now, for governor transition team, member of the transition committee and special advisor strategy and policy project and performance management, Isaac Ebewele. Isaac Ebewele, technocrat. Chairman Transition Committee, Mr. Joseph Eboigbe is the current SSG. Technocrat, expert, scholar. Even when governor come Oxford, when governor come deliver lecture for Oxford, he was with governor, technocrat, and be the chairman, transition committee. Then, Edo State Ministry of Social Development and Humanitarian Affairs Coordinator, Secretary to the Transition Committee, Mrs. Ifueko Alufoha. Mrs. Ifueko Alufoha, another sound, intelligent woman, expert. Commissioner for Education and Advisor to the Transition Committee, Dr. Joan Osa Oviawe. She's in the committee. Member of the Transition Committee, Dr. Henry Idogun Anua. and Edo State Accountant General Mr. Julius Anelu. I no get to be the comprehensive list. But trust me, the 20-man committee wey Governor Obaseki inaugurate, they are professionals, experts. Na dem be this. Na dem be this. Me? If you say You're not done. No, you want your phone? Yeah. Wait now. They don't sleep. No. What do you want to do with the phone? I need to buy another phone. Mona super chat might go buy phone. Why you dey do me like this now? Wait, I'll be done in 5 minutes. So, na experts, na Governor Obaseki gather. Experts, na him Governor Obaseki gather as members of his transition team. Now, make I read APC own for now. You go cry for Edo State. Uviegboa. You go cry. When I see APC own today, I almost shed tears. I say we talk say we want to move Edo forward. These people want to take Edo backward. Share this video, share this update, make dem hear am, make dem see am. I cry. Iviegbemwa. I cry. So, mami no bure. I cry. Okay. The All Progressive Congress, APC, has announced 24 members as transition committee to work with the outgoing administration of Governor Godwin Obaseki. The information is contained in a response letter signed by Emperor Jare Tenebe, APC chairman, Edo State, and addressed to Governor Obaseki. The letter dated October 14th. I write to acknowledge the receipt of your letter requesting the governor-elect, Senator Monday Okpebholo, and the All Progressive Congress to initiate the formation of a transition team to work with your side. You see the Dagbo English wey they use for you. You see the cut and English wey they use for you. You see the cut and to work with your side. You see the cut and English wey APC wan come speak for government house. To work with your side, not to work with your transition team or to work with members of your government. I said to work with your side, like, how far are your side? Oh God! Agbari. Agbari government, I call so Agbari. We say Agbari. A governor Azao, a deputy Azao, SSG Azao, Tigers Alliance ya Azao. Agbari government, I call so Agbari. Everybody na Agbari. You know what the English wey Jared Tenebe write? To work with your side. I say, how far? How far your side? Oh God, these people, they never know wetin be governance. They never know wetin be governance. But you know wetin they go do? They go dey chop, they go dey loot, they go dey blame governor. You dey see different publications everywhere. Obaseki o, he no leave money o. Obaseki o, he carry money o. Now what they want? See the English now. That let me read again. Oh God, I want to acknowledge the receipt of your letter requesting the governor-elect. Michael, na God, eh? Na God dey bless you. Michael DACO, you dey knack am. You dey knack the super chats. Na God go bless you. I write to acknowledge the receipt of your letter requesting the governor-elect, Senator Monday Okpebholo, and the All Progressive Congress, APC, to initiate the formation of a transition team to work with your side. Agbari English. This is Edo, not Etsako English. How far now? More work with your side now. Jared Tenebe. Now, we, however, look forward to a smooth and effective collaboration with our 24-member committee, headed by Chief Pius Odubu as chairman, for meaningful discussions that will lead to a seamless transition process. Attached is the list of your commitment. Is the list. Your commitment is highly appreciated. The following names were forwarded as members of the APC Okpebholo transition team. Number one, Pius Odubu. Oh God! Oteka. Man wey don dey government for more than 20 years. Iso, iso, ivie, ivie gbemwo, ivie gbemwo, Edo, ivie gbemwo. Number one, Dr. Pius Odubu, the former deputy governor to Oshiomhole. Oshiomhole say they use juju. Oshiomhole say one buy one time. Una remember when Oshiomhole go palace inside this way Oba tell am say, Oshiomhole shredded Odubu to him. Oba of Benin tell Oshiomhole say, you shredded. Say Oshiomhole shredded Odubu to him when Odubu say he want do governor. Now the same Odubu come be chairman of the APC transition team. They are up to something. Number two, Dr. Pharmacist Matthew Urhoghide. Oh, another old taker. Also, don dey politics for more than 30 years. He do 8 years for Senate. Am I no do? He contest third term. He lose. He come dey blame governor say na governor make am no win primaries. Wey Uduak Ekene defeat am for primaries. He lose. Now, na him dey number two here. Number three, Pastor Osagie Ize-Iyamu. Oh God! Easy, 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 easy. Ize-Iyamu. Number four, Barrister Andrew Emata. This one will just go there, go dey fight. Go dey fight, go dey insult governor team. Then you go come, dey go air, dey go Channels, dey go AIT, dey go Arise, dey go dey talk. Say na so Obaseki carry money, he scatter the government. Na why they put Adaze matter for here. Then Dr. Washington Osifo. Nosa Adams, wey all decamp from PDP to APC. Danobi fashion. I never just say na Danobi. Na I write this name for here. Number 7, Omosede Ignedion. Number 8, Paul Ohombamu. Number 9, Edo Omorogieva. This is Edo Wimpy. No be be Edo Wimpy. I beg, who know this name? Edo Omorogieva. I need your yes or no. Hey, Sadoboa. Oga Michael, elephant no dey follow chameleon shake nyash. I swear no be their mate. Una know the good thing about this super chat, eh? E no get how comment go reach. YouTube designer that. You know, even if the comment na 5,000, if you put your comment and you put super chat, I must read am. So Michael, I must dey read all your comment. Elephant no dey follow. I beg make I scroll go back. Elephant no dey follow chameleon shake nyash. I swear no be their mate. God bless you, my brother. God bless you. Edo Wimpy na him be Edo Wimpy na. Edo Omorogieva. Edo Wimpy. Hey, Sadoboa. Edo Wimpy one. Hey, epa. Edo Wimpy one is a member of this. Oh God. Epa Edo Wimpy. Name dey here. Okay, make I continue. Ernest Afolabi Umahile. Number 11, Taiwo Akerele, my chairman, great guy, technocrat. Now Taiwo be the only technocrat I don see for here. The rest are politicians, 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 politicians. Taiwo is the only technocrat I don see name for here. Godwin Esheshe. Oh God. Yaksin Musa, another politician from Oshomole side. Kazim Afegbua. Now fight this Kazim and the Adaze matter why you come fight for the committee. Kazim Afegbua. Oyo Omo Ezomo. All those are people wey no go House of Assembly for swearing. All those one get personal hatred and vendetta against the governor. Gani Audu. Na he run follow Ize-Iyamu as running mate wey dem no win. Then Dr. Aminu Imafidon, Professor Oyaziwo Aluede, I know. Oh, Professor Aluede was my HOD, great man. No be him, HOD. He was my HOD when I dey Ekpoma. Professor Oyaziwo Aluede. I beg, any of my people dey here? No be our HOD that year be this. I beg, if una know this name, I beg, I wan see your yes or no. I beg, I beg, I beg. Professor Oyaziwo Aluede. Professor Alueze, I don't know about this. HOD was my HOD. Fair, light skin man. I never true. Go dey, una go sleep. To almost the same area. Not tell me make I help you wake them in the morning. Because I may be waker. If I dey wake Ukila, so she dey talk. "Daddy, I want to sleep. Daddy, I want to sleep." I'm almost done with your phone. Remain small. Wait for them. They say na him. Yes. For Ekpoma, Faculty of Education. Thank, my people dey here. Oh. Great man, Professor Aluede. I'll talk about it another day. I happy to see am for this list. That shows some kind people with their head correct. See, Mona send this message to Okpebholo. Okpebholo, may I give you three names from this list? No be everybody wey dey this list no good. Some Professor Aluede Okpebholo. I never see this man since I come from Ekpoma. This man is a good man. If na bad man just now, I for cast am. This man, Professor Aluede, was my HOD. Na good man. When he was our HOD, later he come be dean. The man wants all the students to succeed. His door was always open for all students. You need this man in your government, the 6 months government. If you even comot after 6 months, me, I go tell us where to retain this man. He's a good man. He is a good man. I no read this list, this ground though. Ah, no, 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 no. For me to see Professor Aluede here, ah, he can't even reduce. It shows that people wey get sense. Na I put am. But they need to carry him name from number 18 to number 1 to 3. They need to step people down. Take him up. Wetin professor go dey do for ground? Dem Adaze matter wey no sabi anything dey up. Take the matter Adaze and dem, which, Oyo, dem, Obamu. Carry dem come down. Those are politicians who no sabi anything. Carry Professor Aluede go number 2. Then you carry Taiwo Akerele wey dey no, number 11 here. Carry am go number 4. Taiwo get brain. Forget say e dey APC. He was once chief of staff to Obaseki. Taiwo get brain. No worry. Then, number 19, Professor Mrs. Eunice Omozeje. I no too know her. Matthew Egbadon, he old takers, old name. Doctor Tony Ikpasaja, Felix Akabue, Felix Akabue Ekpoma, Jofe, Kingsley Eigamuso. Then 24, Doctor Frank Omo. So now the old takers inside this 24, now only four. I feel say be technocrat here, only four. TikTok, I hope you are following this page because I go do my best to go get another phone tomorrow. So that I will fit sustain this live stream for TikTok. I need to sustain it. So follow the page and continue to double tap the screen. Then live debut. Okay, TikTok don even put am here. Congratulations, live debut. Na new page. Today is the first day wey I dey do live. The other of my page, City Naija Family, get problem. So I beg, una wey even dey TikTok, una wey dey Facebook, dey YouTube, I'll post the link for the comment section. Make una go follow me for TikTok. TikTok dey very sweet to do live. So that the people wey APC present be this, to work with the governor's team so that there will be a smooth and seamless transition process. People like them are, they know what they do. I just pray make dem no go tell them say, "Mm-mm, una go there, go fight." People like them, Kazim, Odubu, Urugide, they are just going there to show their vendetta. Now, wow, Michael, today na my day, oh. Ah. Ha. So they get 30 people like you in a month, oh. If I get 30 people like you, say as you do today, another person shake tomorrow, another person shake next tomorrow. This one my wife, they go, they submit my CV everywhere, me I go find work, they do. I go just dey here, oh, Daddy Freeze no get another work wey they do, na the work wey Daddy Freeze dey do be this, oh. I beg, oh. And God go bless you, oh. Michael DA CEO. Anywhere you see the money wey you dey buy this super chat this evening, you go still remember the year wey you bless Albert. Say, I say, Aswell is coming. That God will bless you. Aswell is coming. And fans be this now. No be fans for mouth. Babe, come carry your phone. Your old phone, your dead iPhone 15. I Be na 15 be that, be na 14. 14 na him, okay, na 15, 14 be this. Carry your dead phone. I'm done. No, it's finished now. God bless you. Thank you. Person say, I hope that failed chief of staff is watching. Bovo. Wetin Bovo know? Bovo no sabi anything. Bovo waruso ema no mu ma ye na ye na. Onama we, onama we, onama we. Pursue, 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 pursue. Block him, block him, block him. Only you want chop. Na only you like to buy properties. Na only you like to buy houses for Canada. Na only you like to build hotel for Abuja. Na only you like to build for Lagos. Na only you like to open club for Benin. Wokpa gwaligo. Asia Daniel Oseun. As APC dey come for vendetta, as they polo governor, will they polo you follower? Egbe ọkụ na na-emeri eyi. Person say no be only Gbovo. Mention their names, give me. Me just no be only Gbovo. Even the chairman of Oredo, Dr. Tom, no be bad person, oh. But he was not being the supposed to put for that place. Not be him. Not be bad person, oh. I never see or hear any bad report about him. But na square peg in a round hole. He's a technocrat. Not being the supposed to put as Oredo Council chairman. Not be him. Not be him. I would have preferred a more dogged and a grassroots person, a youthful person, outgoing person, person wey dey move, wey dey move, wey dey enter all the chorus for the town. Na I for prefer to dey that position. I would have preferred. Na governor brother now. Me, I dey speak the truth, oh. Even if the truth dey affect me well, well. Na why I say more dey encourage me with super chat. For super chat, me, I go dey knack the truth, eh. Okpebholo go understand. Yeah, as they dey chook am for inside treasury, we go dey burst them, we go dey cast them, we go dey cast them back to back, we go dey cast them steady. They go say, "Salobua, why get about it home? Why get about it home?" But if you only encourage me like this, I all go into full content creation. Look for money, buy camera, do my proper setup. Look for editors and good cameramen here. Just set up my content creation team. Once we use 2-3 days, take shoot. Use 2-3 days, edit. For 1 week, we are posting. I just remove myself for Edo matter. I just remove myself for Edo matter 'cause the insult, the dragging, the threat to life, the risk. Ah, ah. I just remove myself 'cause e no easy. I go do show for here. People go dey call from Benin say, "Make una no go Aba show." To tell you how politics don take affect me. I go advertise say I get my people for office, see your phone, they only give me job. Even my own fans go leave me, they'll carry work, go give another person. Tomorrow, they'll say they my fans. Somebody dey call me that they report person to me, say he give am money for CFO. He don pass 7 months. That's okay. What do you want me tell you now? For years now, my work be this. My team on ground, they are the most effective. As you give them money, they do your application straight. No delay. Unless na you dey delay with your document. Now you no bring the work for me. Who you go give now when they speak Big, big English. Don ogbu eyo na we bumi ade, we so bumi ade. Maybe go fight the person for you. That block the person straight. I will advertise property. They no go buy. Politics never favor me. Because when you are a truth teller, na both sides go dey fight you. As APC dey fight you, PDP go dey fight you. So go say, ah, but I no get your number, na why I go give the work to another person. But when they get problem, they go get my number. They forget say, since I open this my Facebook page, na my number na e dey there. Click that number, it will take you straight to my WhatsApp. Shebi if my workers comot tomorrow, na go dey work follow another person. Na go happy. So e get where e go don reach, and APC go celebrate. Ah, Abba no dey talk to us again o. Abba ti wa sima. Salubwa. Today na my day, do shakara. Today, continue Edo politics, Salubwa. One person don buy me more than 100, 100, 100. I go do the calculation. I will announce am tomorrow. It's the highest super chat so far since I create this YouTube. Over $100. Almost $140 one person. Michael, God, I will bless you. So if I get this kind of encouragement, tell me why I no go dey come live every day. How much they say Pella make one day? $60,000. Over 60 million. Then that small boy make. Me $200 one. Which work the boy dey do? Say they speak bad, bad English. Say they do this thing for TikTok. Me wey dey fight, dey risk. As we speak, which day somebody see Nimat, say wan beat Nimat? I say, make dem touch you first. We no get power pass them o, but the small strength we get, we still use am. Me, dey risk. People wey dey work follow me, risk. My parents, risk. My younger ones, risk. Anything, anybody wey near me, risk. Wetin I dey gain? Then you come see person wey governor go say, ah, anyone go fit find way to spoil my name for where governor dey. So dey where you go reach, I go just have to mind my business. Just focus here. And the get job wey I go dey do three times a week or four times a week. Use the remaining 3 days dey shoot and edit my content. I will make more money. I will make more money. I will make good money. Hear me. So Edo people, let's see how the now drama wan start. So drama now wan start with this transition committee from the governor side, transition committee from the APC side. All them Urogide are coming to say, Obaseki, Obaseki, Obaseki. All them is there, Modubu. Vendetta. I am here, well, Dino. Dino, on A2, on A2. 18 are here. They are just coming to do anyhow. In their usual style. They are just coming to do anyhow. So make we follow up the drama. I will be here to give you people updates. Imagine TikTok, 110, 133 people. Wow. Please double tap the screen. I beg, I beg, TikTok, I beg, I beg, I beg. Me, I want double tap now. Quick, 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 please. Everybody double tap. Everybody double tap, please. Let's hit 20,000. Everybody double tap, double tap, double tap. Double tap, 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 tap. Double tap, just dey double tap, just dey double tap, just dey knack am, dey knack am, dey knack am, dey knack am, dey knack am. Just dey knack am. Ah, ah. Blessing, the more you dey double tap, the more people dey. 143 people first live. Wow. Wow. First live. Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah. TikTok, 155. Facebook, 346. YouTube, 644. Three platforms. Wow. Wow. So, ladies and gentlemen, na the update wey I get for una be this. And I beg, I wan still appeal to una, please. If una still see my regular content, una still dey help me share am and comment. You know why? You see those regular content wey I dey do, e dey bring a lot of traffic to my page. And we will need that traffic. We will need that national traffic. We will need the Yorubas, the Igbos, everybody to dey hear update of how the tribunal dey go. So I no just dey wake up, dey wan talk about Oyedepo, talk about Very Dark Man. I need that traffic so that anytime we shout like this, they see wetin dey go on for Edo, people will hear us. So anytime I post of my regular, don't just watch my video and not drop a comment. Even if it's just three, one line. Be fair to the creator. Be fair to me. Na time I take shoot, stay inside cold. You no see wetin I dey wear. All my clothes na till after winter. No one I go fit wear again till after winter. So only this one first you fit even wear. Na so abroad be. Person say make I go work. No be work be this. Oga, which work Reno Omokri dey do? Nuwana gbe over gbon. Yeah, do. We are like crap. I mean, on you do one say so scoto. Which work Reno Omokri dey do? Nufiawu. Nu you we be we ni. Ovi azen you dan. Ovi gbe agia. Which work Reno Omokri dey do? Which factory Reno Omokri for dey work? Which care agency Reno Omokri for dey work? Which mall Reno Omokri for dey do security? I grow with King Waye. He may wear 1 million followers. Eh? Eh? Which work Omoyele Sowore dey do? Which work Dele Momodu dey do? Which work Daniel Bwala dey do? Which work they dey do? No be talk like this. Which work Rufai Oseni dey do? You go arrest today, go tell Rufai say go and work. Which work Seun Okinbaloye dey do? No be talk like this. God bless you, Andy, for your nonsense talk. Na person don buy me $10 super chat to tell you say na work I dey do so. To tell you say na work I dey do so. You no dey shame now. Abeg, person don put cap for my head. Una follow this TikTok page because I go dey knack una steady. And I go study am well. Anybody wey you buy me gift, I go dey pin am so that make una follow am. In fact, okay, make I even check wey gift me. Hey, na here for the check am. Okay, Sir Presley, 200 and something. Please, abeg, una go follow my gifters. Go follow my gifters. Go follow my gifters now. Sir Presley, oh, City Naija family. Go follow my gifters. Joe Wise, Sammy. I see my gifters everywhere. Go follow my gifters, abeg. Wetin happen? I'm 42 years old. Small boy, Pella, wey never reach 22 years, dey make $60,000 one night. Una wan drag me come back. Una wan drag me down. My children never grow. Yeah. What to more? Oh God. I'm a sue. For Agbovo, na the envy. I never imagine today when e no even dey my body to do live broadcast. See TikTok, 100 and some people watching. See YouTube, Over $200. And I been want almost $200 super chat, almost $200. Today wey you no even dey my body. See the way God take dey do am. I force myself say, ah. That's if I notice that around 8 o'clock, I take drop the update say I go dey live 9 o'clock. I be don dey fear say if you reach that 9, I just meow off my network for WhatsApp. 'Cause many people dey find me reach WhatsApp. About that far. Don reach 9 o'clock. Oh. We dey wait for you. E don reach 9 o'clock. Oh. Person say 42 years old, you old pass your age. I don still suffer pass my age. I don suffer pass my age. You. I don suffer pass my age. The work wey I don do for my life, e be like say I get, e be like say na 52 years I dey. I don still, as I don old, as you say I old pass my age, na so I don still suffer pass my age. I don mold block. I don do legbuke. I don do conductor. I don travel go more than 15 countries, go look for better life. I don go Cotonou. I don go Ghana. I don go Ivory Coast. I don go Swaziland. I don go South Africa. I don go Indonesia. I don go Singapore. I don go Holland. I don go Germany. Come add Greece recently. Add Italy recently. I don go Mexico. Which other countries wey again? Oh? Which other countries? So I no be your mate. Some of una follow river enter Italy, begin talk anyhow. People dey wey follow river enter abroad wey their head correct. Wey don still settle down, get document, dey travel around the world. Dey do well. But wani buni wazu na e confra, na confra matter pursue na. Why ezu? I attended two higher institutions, Ekiadolor and Ekpoma. Na younger ones make me no gree proceed. Etenegie. Owoka High School, Julius High School, Odio High School, Siri High School. So I pass you. If God bless me, I dey drive Ferrari tomorrow for this UK. I don pay my dues. Irio yani. Isusene. I don hear am for life. I don hear am for life. This man, Ogiadome House. Na we do Legbuke. We dey take build Ogiadome House. I was small. From Cecilio Trek, come GRA. That time Ogiadome never be governor. The bricklayers wey dey, make I, man. Oh, this project don take me far again. Oh God, Jesus Christ. You don dey situation whereby in the evening like this, you go your bricklayer house in the evening like this. Domo sir, domo sir, epa, domo, domo. Pa wakwa ya ye. Owe, wuna ne, wakwe, wuna ro eva no. Come on, ne, come on, ne. Hi! You'll be heartbroken. And that time, most of the discharge wey dem give me, no be say work no dey, dem say I too small. Say I dey feel I too small. And dey feel the pan. If dem really load the pan, I no fit carry am. Say my sound dey short. And me know that time, say, so my head pan no dey full. So instead of 12 head pan to one bag, me come dey measure 13 and a half to cover. So sometimes dem no wan give me work, dem just give me that excuse. You dey mate, you dey mate. I dey look una for this Facebook. Wetin I don see, you dey mate. Once he tell you like this, say, "Oh, he went error." Ha! But then it's okay, pa, what about feeling? Back feeling, maybe to pack wood, anything to take comot for house. Wa were o were go ne mo so ya le ne mo. See, my younger ones come dey drag me. Gosh. When I watch their dragging, gosh, I look up, I look ground, I look up, I look ground. Ah, what's that look for? Well, I yagmona, eh? I look up, I look ground. One day they drag me and they watch the video and they go Manchester. I miss my route two times. So relax. That year, eh? If you go meet your bricklayer, for he tell say, "Hey, okay, oh, where? Why did they make me know about where?" Ah! Don't happy. Anyone go do lebuki? How much so? 200 naira. Full day, 250, 300 naira. Maximum. If you get power, do double day, 450, 450 naira. I do lebuki when full day na 150. I do feeling when to fill full room na 120, 150. Feeling to fill parlor 200, 250. The craze. So I be like una wey dem raise for first compound. Iji make ekwe de agbewe etin ro wa pa. Ya also. Once she see me, I come back around there. That means I don't see work do. Then I no thief one day for hood. I no fight one day, make dem come report me to my papa. I no join a looter wey dey reign for area that time. I no join evil men. I no join baby bed. I no join peace men. I no give girl belle. I can be playful, but my head correct. That's why if I notice say you no clear, I go just cut off. Umenwa. Dem no come my power. They say they are batty, we battle us or you have vama. But blow to blow, I will follow you fight to say you want try me. Oh. I no join set up. That time we would dey Edo College before I drop out of Edo College. Which Livingstone disturb me make I join the setup. Different setup like that time. JSS. That time my papa come buy me shopper bicycle. And so once you reach afternoon like this, you go seize my shopper. Other boys wey get BMS, go dey use their BMS, they also drive around 1 naira, drive around 2 naira. The guy go seize my shopper. Shopper on me, just stay also like this, maybe get like 10 naira, 15 naira, I go seize am. Say make I come join their setup. I no join. He do me, do me, do me, tire. I still bend as okay. Make I use the shopper, hustle round. I'll find something. I still use am go buy Go Sport. Go Sport sometime, Limca. They come buy a fish, egg roll, go give am. Then they only dey sit down on that tree. On that tree, they sit there like class. You always are like this. No, they go beat you. I no join their setup. This is on the talk. I no be Ajebo. I see you. I no be opportunist o. I see. They talk. So that I will trek. Let me tell you something there. You see that my house, eh? I dey look, I dey watch Eddie Murphy some days ago, just dey talk nonsense. That's why Oshomole that make me, Oshomole that make me where I be today. So that make this one I take build house. Let me make I even touch small for that my house. Because I don talk about this Lebuki. The guy, the engineer wey I carry, that I was already living inside GRA. All my friends wey dey build that time, I know their engineer. You don't know where I for go carry engineer, Saint Savior. That guy was the only guy wey all the bricklayers will reject me for site, say they no use me work. Say, about if I go in my way, but anything we pan. Now only they carry me. He go look me like this, he go dey touched. I say, "Larry, Larry, don't win that anyway." I go carry sound, e go load down. Sometimes e go even help me arrange this thing. Because once I don measure the sound, I dey fit use normal shovel, take mix, come put water, come dey serve am. When I wan build, I remember am. I go meet am. E still dey do bricklayer. Me, things don change for me. I don dey do. Maybe we your boy. Dem don dey hear my name for Savior. Come with say, na you go build my house. Say, really? Come start am. If you go, give me quotation and the price, and they say, I say, if you want chop my money, make it chop am, 'cause e don fit help me. I don't want mention your name. Till tomorrow, I say, my bros. Ayesere, awa yes, ọmọ awa ese ni me, ọrụ uvu ti igu ala ese uvu. You see, sometimes, when I go get soft spot for Kabaka, na because e don do one or two for me. Even though say no be say I don still do for am, but at least I can still say I don benefit from my industry, benefit from me, and e get heart to give. And they talk am because say maybe where I dey fear and we fear. Me go enter Nigeria tomorrow, Kabaka go do me something. I'm a BMSN. I'm a BMSN. Or I succeed. He say go know say, Efo yewa. Say do me something, succeed. He say go know say, if you na Efo yewa, unless you buy me there. So you buy me. I no dey sure whether people will fit still react. Say I no dey again. But say I get life to comot there. Efo yewa baba. Efo yewa, ologo pu. You know how they did that time say you will beat small pikin, you will regret why you beat the small pikin. Yeah, you go go your hand. E go carry, e go dey find you that time. E go dey find you with cutlass dey go. You wey be brother, you dey run. Wait, wait, okay, okay, Larry, Larry, Larry. Udo, Udo, Udo beg? So, my people, make I leave. God, all these people here, they talk anyhow, they run their mouths. Canadian label, Epa, super chat. I never see you, Epa. I never see you. Canadian label. Oh, I talk my sir. No, no, no. So, we'll continue to give you guys updates as things unfold. We wish Governor Obaseki well. We wish his team well. We wish Asue Ighodalo well. But by the time Governor Obaseki hand over, I fit come look how PDP dey. I fit come just, because even as we speak, my affiliation with PDP is affecting me. Imagine say we dey report PDP, report APC, report Labour, report all the political parties. Na we get the biggest platform. Imagine how much we for make. Imagine how much we for make. So, guys, I appreciate you. I appreciate you. So, may I go look for updates. May I go look for updates tomorrow, 9 o'clock. TikTok, I will be here tomorrow, 9 o'clock. I no go dey dull una again. For the love una show me this evening, na too much. I see some people dey follow for the love una show me. E get where e go reach for TikTok. I go dey bring in people. I go dey invite una to join so that we go argue. We will find time dey really dey do this TikTok thing. On TikTok, people dey enjoy am well well. I will add like six people who dey argue. I go bring in APC sef. Three APC, three PDP for the platform. Fire. Go dey argue. Go hot. APC go dey, APC wey their head correct o. People like the Baron Mike, they come argue, when they go come insult, when they go come do nonsense. Wetin we need to do? So, Facebook, I will be here, and I'll be the oga patapata. I here be the grandfather. Tomorrow, 9 o'clock. YouTube, God bless you. Please subscribe to this channel. For all the people who buy me super chat today, ah, no, no, no. The money will come back. The money will come back. Will come back plenty. Will come back plenty. Thank you very much, everyone. God bless you. I beg, all those my updates, analysis, comedy, funny stuff. Please don't just watch without dropping a comment. Please, I beg. I need your comment. I need your shares and I need your likes. I don fit make the page dey grow, dey get that traffic. So that when we go set, say we need to speak for Edo people, make the world hear us. The platform will be there for us to use. Thank you very much. Good night and enjoy the rest of your evening.